akuluakulu munthu ukafika ku ndende umavutika. Choyamba ukangofika ku ndende umakumana ndi ma inmates akaidi anzako, amakufunsa kwa gwanja abale mudala kwanji, ndomamuuza ndilibe passport. Ama ineyo passport ndinayo koma mapepala ndilibe. Kofi pati pamene pacha. Tsono iweyo umaona ngati South Africa iyi ndi dziko la makape, sumazozo li mashasha ifeyo tilipo kunoku. Unabwera liti? Nabwera 2015, mwina akugwira mu 2025, koma nabwera 2015. Ndi nthawi yonseyo wakhala opanga ndalama umalumitsa dziko la kwanu. Makofi umenya pati, umalibera zinthu za dziko lathu. Makofi kuti bula pati pamene pacha. Kenakono imafika nthawi amazakuza zochani mphanga kuti pese malo ogona panopa ugule. Nde kani muzona anthu ambiri akangofika ku ndende kucha amambopempha rumizeni voya, rumizeni mayenisi ndizi. Zinthu zija zimene amayitanisa zija nzakuti afuna kule mtendere ku ndendeko. Fa ku ndendeko kulibe mtenderayi. Malo ogona ukuyena ugule. Nde mukarumiza voya ija amasinthanisa ndi foja. Fa yoti ndrama ya ku ndende ndi foja, si ndrama imene mwidziwa ayayi. Manifese nde mukarumizira voja iwo aja amasinthanisa ndi foja. Then ndrama ya ku ndende ndi foja. Manifese nde amagula malo ogona ndi foja mmodzi, foja muwiri malo ogona. Wakagula ndi foja muwiri nde kuti ndiwe bwana ka. Manifese nde nthawi yoti chakudya chikubwera, chikafika chakudya chija akupatsa ndithu bobo chakudya chako ndichi. Koma kuti chiji chakudya chija uyenera ugule kwa akaidi anzako. Makofi so pati pamene pacha. Uyenera ugule chakudyachi. Nkhani muzapeza zoti anthu aja amayitanisa voja zindizi. Voja ija yogulira chakudya. Kenakono moyo wa ku ndende wayambika mene tsiku loyamba. Tsiku loyamba akaidi anzako aja amabwesa zovala chimulu patsamu, zovala zimene zikachape. Ndeso ungankhule izi ndizi umangunyamula zovala zija ukachapa. Manifese nde china chiyo simene akufuna akaidiwa amakuluma iweyo. Manifese kapange chakuti. Kenakono apolisi amakutenga umapita nawo ku court izi ndizi, koma akukunyamula museno mujapita nawo ku court mbale umandiranso makofi. Foreigner apolisi amakumenya pati pamene pacha. Akuluakulu ku ndende ndikoyipa kwambiri makamaka za dziko la South Africa. Kenakono imafika nthawi yopanga deport. Ikafika nthawi yopanga deport pali list sinanga malo museno muja mumalembesa maina. Ndamona pa list pacha, okay, chaka chino kapena mwezi uno titumiza anthu awa. Nde uli ndi mwayi pa list pacha opezekapo, nde uli ndi tsoka pa list pacha osapezekapo. Ukapezekako pa list pacha ndi pamene anthu amatumizidwa ku mayiko awo. Manifese nde zimangotengera mwayi wako. Ungatopita ku ndende kuja mwezi uno after miezi 3 watulukako akutumiza ku dziko la kwanu. Ungatopita ku ndende kuja mwezi uno kudzatuluka after miezi 8 after chaka kutumiza dziko la kwanu. Zimangotengera mwayi. Manifese ndi panopa system imene ayamba ndi akuti akakugwira muja alisa amakutumiza msangayi. Amausunga pindipina pake mwina miezi 5 miezi 8. Kenako azakutumizani. Ndiponso kuti akutumizeni uyenewe peke ndalama yokwana Philippine yokutumizira ngati ulibe uzingokhala ku ndendeko. Iyi ndi system imene afuna akhazikitse. Manifesa pofuna kukakhaulisa ma foreigner atakugwirani muja azosunkani kwina kwake kwa miezi ulo chaka, kenako akutumizeni dziko la kwanu. Komanso kuti akutumizeni mwina mukheni ndalama yozilipira nokha, kuzilipirira transport kuti akutumizeni dziko la kwanu. Izi ndi zinthu zimene afuna zipanga. Manifese ndichiwenda akuluakulu musazalole kuti azakugwira ndipoti ngati kuli kotheka kuthawathawani sangakushuteni, alibe lamulo lokuomberani, siwe chigawenga. Manifese